eo re neng re beile mona maobane ntate mogana wa ka mogana Makwanyane le mookamedi wa sepolesa sa Dithoteng ke hore mohlohleletsi wa polao e le mosadi wa tjhere le leponesa ba tswa ka hara motse ke yona fela ntho ne re beile mo ke kopana theola moya ya bobedi lebaka la gona ke lena mookamedi wa sepolesa sa Dithoteng Lesotho mona re a buswa ka na le molao o re tsamaisang o re busang o re fang gona ditokelo tsa gona di tloa ka di fella kae ha hona hore ha huwa molao o reng ha morena etsa pitso mona a mpitsa mona ebe nna ke a hana mosadi eno ke yana fela eo ha morena mo bitsitse mona ebe neng hae we buile morena mona maabane go mo bitsitse makgatlo a mabedi ha ka ba re motho yana eo morena elo motho o wa o busa kapa re buswa ko wena molemong wa re batla ho hola ka nnete le ho ruta bana ba rona le basadi ba rona ba banyenyana le bana ba bo rona toka motho eo a tlo re senyetsa setjhaba se ka hara motse ka mo a tswa ka hara motse ke engwe ntho tse ne di re beile mona maobane ya bobedi le polesa le la mmuso wa Motlotle le patalwang ka kgafa ya ka le ya tjhere eno e le mofu ya mobolaileng ke hore le yena o kwetetse tjhere hobane ha a tlaleha le moreneng se tlodise sa molao se pwetelang se tswa ka hara motse ke tsona dintho tse ne re beile mona maobane ke tsona ditaba tse neng di re beile mona maobane hore mookamedi wa sepolesa sa Dithoteng morena wa ka thusana re thuseng batho bana ba tswa ka hara motse ya ho qetela iqatellang ka yona ke hore ho dire thibela tlolo ya molao pele e etsahala ha ke ho jwalo le a dumelana le gone beng ba rona bo mme le bontate ba neng ba le teng lefung la tjhere la haeba ha hona ngwana motho le bone lelapa le la botjhere gona ba sebeditse jwang ha ba kgotsofala ke bua le lona tjena ntlo ya tjhere ntse sa bulela ke fitile mono maobane le jwentse le dutse ka theko moo mo kana taba tseno ha di Mogana Makwanyane o itse ha di tsebe maobane o nakala o tseba maobane go tjhere ke mofu o thule tjena ha di tsimo jwale re bohlaswa bo bo etsahalang ka hara motse morena wa ka ha re tsebe hore na lelapa la habo tjhere le tlwetsang le kwatile ha ntse ke le mona ke ntse ke ukwa bohloko ebile ke sa fole ha ntate a bua re lebitla la ntate tjhere mane le ntse le buleile le malogondi ka nnete e le gona batho ba tetlelang fatshe lelo la Mmasithokola se leno mono ka nnete ke itlama hore nna le banna ba eso ba tjhekang mabitla go la stase Mmasithokola mane hang ha re tloa mona ka po morena o hlogelae ge bona na re kwaela bitla leno jwang ge le batjha ba sempethenyana mona ge qala ho bona lefula mofuta o jwalo ha re kgahlanong le qeto tsa lelapa empa seno se re thusitse ba bangata bana ba bo rona ke ka ba bitsa ka mabitso empa nkutlwisa bohloko haebe ha ntate tjhere a hlokahala ke kala ho ukwa lefule jwalo e re motho ha matshidiso a bua mono ebe ra bolelwa ka nnete hona ntate tjhere o qetuwe ke eng ke lantsha khapha empa ka ke monna ke nku ha ke lle ke la batla ke lla jwalo ka pudi jwale ka hona seponesa sa eso sa Dithoteng re tshireletseng ha se topo sena sa ntate tjhere e re kopaneng ka yena mona fela le setopo a mangata malapa a bana ba bo rona a bontate wa rona ba ntse ba fella Mmasithokola mono sempethenyane ha ke tsebe na go la fetoa kae ke nna ya neng a tsamaya le mofu haholo feta hanyane tjhe morao tjena ho fihlelletse a timela a butieno ha qeta ho hlokala la bohlano la di-20 kgweding ena e re tswang ho yona ebile Moqebelo re ntse re etsa mabaka a rona Sontaha mantsibuya le ntse ke ituletse mo ntse ke dutse teng ya ba ke a tloa ke a lapeng ne le hore ntse mantsibuya ke re ke lo hlapa
ha ke qeta ho hlapa ke nka dibotlolo tsa ka ke re ke di kgutlisetsa mone ke le hona teng mo ke dulang teng tsela e feta teng jwale ebe ke malaene ha ke hlaha ke tswa terateng ke bona bo ntate ba babedi ke bane mo ba emeng ke bo ntate be ke ba tsebang ke ba tshireletso ke e mong ke le polesa e mong ke le so ke a tsamaya la ka la ke hlaha fela ka ba le bonnete ba re hlile ba tlile on ka re fela ke a tsamaya fono ya lla be ke bua ka fono ba tla ka maraka ba re mona re tlile we ka be ke ba pakile koloi ka hodimo ha ba fihla ba mpolelletse gona sepheo se tsa ba tlile ho nna ke sefeng ne ba eme mono ba sa tsebe mo ke dulang gona le moshanyana e ntseng ba mo letsetsa hore a tlo ba bontsha mo ke dulang ha ba botse batho bana ba haufinyana ba botsa motho eno a neng a tla ba bontsha gore bona ba tle ba tlotla ba khutla ka nako e ba tla ba khutla ba tle ba tse o mphumana ke mo ke dula ke le mo ke kata ho boloka mme kgweding ya bone jwale ke kene koleng ya bona ba re tsamaya re feletse mme ne ba tsamaya le mme ka mono re ise mme hae re khutle re lo bua sebakeng se buleileng jwale ba tle ba tsebe ho ntsetsa mabaka a bona e ntseng hore ba ye ho nna ba mpolella hore ne ke bua le ntate wa lepolesa e leng yena e mofu a itseng ke yena mo nkileng jareteng ha hae a re ke tloella ho tlatsa jwalo ka ke tlatsitse motseng mona hore ba bolaile monna eno bolauwe ke mofetsi ka be ke re a tseba motse o kaofela ha ona motho a sa tsebeng na motho na ho etsa jwang kae le ha ile mo hlaha e ka ke nna ntseng a tlatsa motse o kaofela ko bane fela a sa thotse so sena motho a ka mo botsang e o tla mo arabela jwale di setse le nna hona je nkare ke nna ntseng a tlatsa nthwena kaofela ya hore ke bona ba bolaileng motho le mofumahadi wa hae jareteng ne re ha ke kena a re ke tloelle ho tlatsa motsona kaofela ka hore batho bana ba bolauwe motho ena o bolauwe ke batho bana empa ke tseba hore na se jile motho eno ke sefeng ka re ho yena ha go ntle le motho a le mong ha batho bana ba reng bo reng ke ba jwetsitse a tlo ema ka pela ka mona a tlo ntjwetsa hore na ke ma ke ne ke mo jwetsa ke le kae ha ka ta ka be ke mo forala ke ge kopa hore ba na le hona ge lo bula nyewe ba na le mapaki ba tsebang ditaba tseo tsa etseng letle le tlo fana ka mapaki ha ona motho a ka hodimo lao re tsebe ho isa setlokotsebe sena gotla setlokotsebe sa tsebe lo aga bataba tsa sona ha ke tla ho ena ya lona le buang ka yona re tibe ha re na le matla le a manyane a o lela ka motho ka ga motse empa yes ho teng ha ba le lela ka setlokotsebe le sisa ka ga motse le setlokotsebe le ga lo etsa botlokotsebe ba hae kae motseng ye meng setlokotsebe e reng ke le jwetse Lesotho mona go na le mo ditlokotsebe di etseditsweng ho dula teng ha re thusaneng he hore setlokotsebe se re lo se bulela nyewe re fane ka mapaki setlokotsebe a se tshware jwale se lo dula kae mo ditlokotsebe di dulang teng re thusaneng ka hore le re thuse jwale setlokotsebe sa se lo dula kae mo ditlokotsebe di dulang teng gobane yena ya holela ka motho ka ga motse ha se ntho e teng kae kapo kae ho teng re ka mpa ga thusanang he tlong ofising jwalo ka ke tshwa batho ba menwaneng mo nna ke sebetsa hantle haholo le lona gore ha ke na pelaelo empa jwalo ka ha mookamedi wa ka a tshulo bomme le bontate hore re nyewe ke nyewe bane e ripotiwe mapoleseng e kentswe dibukeng jwale dipatlisiso di be teng motho a ya le kgotleng ha ntse re bua ka hara motse ka monana ha iso ka ba nyewe ha e tlo tla re thusa hore motho a jwalo a tshwarwe a ye kae a ye makgotleng jwale makgotla a tseba ho ahlola motho eno hore na o molato kapa a molato e le hore ha re tloa mo
re lebelletse gore batho bana ba ntseng ba bua taba tsena ba nang le lesedi la tsone e senya motho a re nko utlwile ba re goba jwale lekgotleng ga re sebetse ka hearsay re sebetsa ka evidence e tshware bopaki bo tshwareyang batho bano ba taba ya ofising ya Natebereng kenwa ke mookamedi se le mo bone goba tshabo e nngwe le nang le yona le batho ke ao ha re fihla mapoleseng re batla mookamedi re sitiswa bona mookamedi se le mo bone mookamedi ke ha le fihla dithuteng le batla ofisi ya mookamedi le o mo fa taba tsenana jwale ho bulwa dipampiri tse tlameha gore di bulwe tsa nyewe batho bano ba etse jwang ba iswa makgotleng le ntate Kgotso ha o ntse o go tshositswe Lesotho mona ntate Kgotso molao wa motheo o file motho mo bulukului ba gore a tsamaye ka bulukului a phele matlameha gore a phele teng ha ona motho a tlameha gore a tshoswe bo sa phela jwalo ka nonyana taba tseno ntate Kgotso wa re tloa mona le wena bona mookamedi wa ka o ye ofising ya hae taba tsena di o tlalewa e le gore di salwa morao ke itse ha taba e se di le teng re tlotla re shebana bua haholo ehlile re kena susumeditseng ditaba ke itse a tlolo ya molao e se etsahetse ke la ba ka etsa mohlala maobane ke re le tshwara motho mona le setlodisa molao wa gagathwa ho bonno ho be le ba bang ba ntse ba nanabetsa ba bang ba fa majwe ba motlepetse ashwe e be tlolo ya molao e se ba case ya maponesa ha e se le case ya maponesa o qetella o sala batho ba babedi kapa ba bararo ba bang ha ba sa leo ba tšhetšhile ba re bone ke nyeo le nyeo ba motlileng ka mashwe etsang ditaba tse nepaetseng bontate le bomme ha ke na kgahlano le lona ha le batla ho ema kgahlanong le tlolo ya molao le a nepa empa ha re emeng ka tsela e nepaetseng ntate Bere mona o phethile ka makgetlo hore taba ena ga utlwa e etsaetse ke tlolo ya molao ba nang le bopaki ba taba yang ofisi mane ho bulwa nyewe jwale batho bana ba tsebe ho tshwarwa molao tsebe ho a batoka makgotla ha ba fumana ba le molato ba hlolwe ana tabe ha ntse re bua mo molao tla qetella o nkile taolo hoduma batho ba ba jwalo hobane ngwana jwale o so lokela ho huwe maponeseng wa fana ka bopaki ha le no bala ya kaofela e tlabe se le itshabela ke hore na ha ebe tlabe le itshabela ya maponeseng lo bula nyewe kgahlanong le batho ba ileng ba kotela tjhere a ba hlokahala ke mangata ya maponeseng a lo bula nyewe hoba ke na le bonnete bo hlakileng ha le no bala ya le tje ha re sebetseng ditaba ka tsela na le boikarabelo ha re sebetseng ditaba ka tsela e leng hore o sane re tla kgona go araba ha se ke be ga bulelang batho ba nka menyetla jwale re ba bulele mamatu re ba tswele pele ka merero ya bona ha be re boulela motse ona bo rona e hlile ke ka nepo hore re nene ditlolo tsa molao empa ha se ke be ga batlang ho sebetsa tlolo ya molao ka tlolo engwe ya molao hape gobane jwale molao o tlabe se re fa bontate Bereng hore jwale be ha ba sa shebile tabene re lla ka yona tabe ba se ba sheba tabe engwe sele ha se ke be ga dumellang kgalefo ya rona re fosiseng ha se ke be ga etsang jwalo bontate le bona ha re neneng tlolo ya molao ka boikarabello bo hlakileng ka mabaka a hlakileng a utlwahalang le ha ntse le bua mona ku utlwa ditaba e se le boholo ka hore ha le a bona tshebetso e nepaetseng kapo tshebetso e le tlwaetseng ya lepato la tjhere mme ntse re tlamehile re utlwele lehlakore la habo tjhere mme ke na le tshepo kapo le kutlwisiso ya hore beng ka mofu ba ntse le tlhatlhobo ya mofu e reng ke postmortem rona ba nka hlalosa le bona hore na mofu jwe ke mme le bona ha ke utlwe ka hona le me ba ileng sepoleseng ho ya tlaleha taba tsena tsa bona jwale bontate le bomme
ke kopa re etseng dintho ka boikarabello bohle. Ya ho lela ka batho ka hara motse ha ke nahane le ntho e bobebe nka lela ka motho ebile le moahi. Hore ha ke tsebe na ke tla be ke re ke itshetlehile ka molao ofeng o tla nsireletsa le nna ke qeta ho moleleka. Mo ha hae ma ha ile ha ke tsebe na tla be ke itshetlehile ka molao ofeng o tla nsireletsa. Hona le ntate a buileng a itseng o bala molao. Ha ke tsebe na e teng temana molaong wa Lesotho a nka nqollelang yona e re morena o na le matla o leleka motho. Ke re ho bua ho monate ebile ha ho babe. Empa ntho tse ding ha se ke be ra buang dintho ka dithahasello kapa re batla ho ferekanya setjhaba. Ha re bueng dintho ka nnete yohle. A bona le ka moso nka ba le tlolo ya molao la ya matje kgahlanong le yona. Nka kgotsofala haholo. Nka kgotsofala haholo. Empa se nka tselene re batlang ho sebetsa dintho ka yona. Yena yona se yona bo ntate le bona. Ho hang. Mme menyako e butswe sepoleseng mane ha go bulanyewa ka sena se etsetseng ka hara motse. Ke tshwela ka mathe le nna taba ya go bile le maponesa ha ebe ke maponesa ba keneng ka hara motse ba nka motho ba sa ka batlaleha ba mo gagata ba lo mo petlenya sepoleseng mane ho sena le report ba fanang ka yona. Ke ntho empe ke tlolo ya molao. Empa tlolo ya molao e tlamehile e sebetswe hantle. Refe bao ba ikarabellang ba etse karolo ya bona ya hore ba sebetse taba eo toka e tsebe ho ashwa. Ke nahana ditaba tsena di hlakile ra di fetang bo ntate le bomme. Ke kene tabeng e sa le ke le tshepisa yona ya stempe sa office. Kgweding ena e tlang ena tlabe ke fumana nako yohle ofising mona le stempe tlabe se le teng sa office sa motse wa lona. Amen. Mme ke kopa re tloa mona bo ntate le bomme ha re bolokeng kgotso re le baahi ba Semphethenyane le Mamenaneng. Taba tsa disoko le ho hobosa batho ha ebe taba tse kgaotsang. Re pheleng ka kgotso re atameleng taba tsena tsa ditlolo tsa molao ka tsela e nepahetseng. Ha tlolo ya molao e etsahala re reporte ka nako. Re reporte ka nako. Re tlaleha tlolo ya molao ka nako. E se ke be ra emela hore tlolo ya molao e be tswale ditaba tse ding tse sa hlokahaleng. Ke nahana ke buile ha kana bo ntate le bomme o latela le hore ke bone ho na le batho ba se ba le baholo haholo kwana. Ke tle ke le lokolle mme ke tla ke le memela pitso e nngwe hape e se kgale ya manang le taba tsa motse ka kotloloho e se re se tabeng ene ne re bokantse kwano ene le tshwenyehile ka yona. Kgotso Pula Nala.